Hong Kong ram uknak cungah lungtlin lonak a langhtertu demonstrators pawl cu December ni 11 kum 2014 thaizing tiang lawng caan an onh hna. Hong Kong palek pawl nih lungtlin lonak a langhtertu pawl cu a ra laimi cacawn nilini December ni 11 kum 2014 a hnu bik chia in lungtlin lonak an langhternak hmun in an kal an chuaknak dingin ralrinnak an pek hna. Mah bantukin palek nih ralrinnak an pek duhhnawhchannak cu Thla hnih leng a rau cangmi lungtlin lonak langhtermi kha Hong Kong ram uktu pawl nih dihter dingin an duh caah a si. Lungtlin lonak langhtermi pawl nih lamcung ah nan khammi vialte kha nan ṭhial dih lai tiin palek le ṭuanvo ngeitu Chung Tak Kyung nih nihin ah a chim. Cu pinah nan kal nan chuak tikah dai le rem tein nan kal nan chuak lai. Cutin nan tuah lawngah lam pawl kha ṭha tein kan on kho lai. Cun ralnak le lainawn nan i timh tu ahcun kanmah lei zong nih kan in ngaithiam hna lai lo, kan in lehrulh ve hna lai tiin ralrin peknak a chim chih. Hong Kong cozah zung pawl pawngah an tuahmi lungtlin lonak langhternak hmunhma vialte cu Hong Kong biaceihnak zung nih hrawh le thianhnak nawl a pek ahcun palek pawl nih tuah ding in timhcia an si cang.